Wah, sudah banyak yang masuk kelas. Terima kasih sudah masuk kelas. Ya, sama-sama, Bu. Welcome. Dr. Nurwina sudah ada di tengah-tengah kita nih. Hi, Feb. Hi, hello, how are you? I'm good, thank you. And this is all your students? No. Yes, Stop. they are all our students. Students. Okay. Yeah. While waiting for the time, we only have 8 minutes. I just want to check whether my slide is working or not. Okay. Oke. English ke Malay? Jangan khawatir, nanti Dokter Wina akan menyampaikan dalam bahasa Melayu. Iya, saya akan menyampaikan dalam bahasa Melayu. Adakah kalian paham bahasa Melayu? Paham nggak bahasa Melayu? Ditanya tuh. Paham. Insya Allah paham.
Sudah belajar dari Upin Ipin. Oh, Betul. Betul. Sekejap ya. Saya cek dulu. Nanti saya datang lagi. Sekejap. Share screen. Yes. Saya tidak ada share screen. Okey, ada. Oh, sebentar. Oh, sudah co-host. Sudah. You co-host right now. So before we start, maybe we are waiting for our vice dean, to open and giving a speech, something like that, before you start the class. Sorry, repeat that. Yeah, before you start the class, we are waiting for our vice dean to give some speech, something like that. Okay. Is that okay? Yeah. Saya ini excited sudah nih. Kenapa? Excited. Iya, belum nampak ininya. Belum nampak ya, sekejap ya. Belum. Sudah. Yes. Look good. Ini nampak tak yang saya lain? Kamu nampak satu slide saja ya? Ya. Oh no. Di samping tuh ada banyak. Banyak. Ada nampak? Kenapa? Quiz is. Sekejap ya. Kamu nampak apa saya buat tak? Ini ada gambar the head of people and the brain with so many dots. Harus tak buka. Nek dhuwur sak gedeng lagi dipaten. Ora dipaten iki ketemu ngomong kan. Ketoke ora paten. Patene pun ora ya ini. Coba yang lain di mute dulu ya. Ini sudah nampak semuanya. Nampak satu layar, satu slide gitu. Kamu nampak ini namanya warna kuning ke warna purple, warna grey? Warna kuning. Okay. Ya. Boleh minta anak-anak semua masuk nombor ini tak? 379330. Kamu masuk ke quiziz.com. Mas dan Mbak mahasiswa. Mahasiswa. Ya, mahasiswa. Students is mahasiswa. Kalian masuk ke ini ya, kalau pakai handphonenya, join myquiz.com. Nanti silahkan memasukkan kode 379330. Saya sudah nampak Putri Kurnia Wulandari sudah masuk. Ya. I just want to try this. Okay. Kalian bisa melihat ini nggak? Mahasiswa nggak bisa Bu Febri, nggak bisa mute sembarangan. Nggak bisa apa? Nggak bisa mute dan unmute sembarangan, saya set. Oh iya.
enggak, maksudnya bisa melihat Saya bisa saya. Oke, ya. Maksud saya kalau mereka apa nanti ada terkendala dengan koneksi internet gitu, kalau misalnya koneksinya kurang bagus gitu, apa bisa masuk, bisa melihat gitu loh, Mas. Coba dari mahasiswa, perwakilan mahasiswa, silakan sudah bisa melihat slide share. Assalamualaikum Bu Febri. Waalaikumsalam. Oh, Pak Roni juga sudah ada ini di tengah-tengah kita. Tapi saya mohon izin, ini kebetulan ada BIMTEK pemanduan bakat saya di NTB. Nanti Ya. Bu Febri aja langsung handling sampai selesai ya. Mohon maaf iya. banget, ini baru mau mulai ini soalnya. Oh iya. Jadi tidak ada speech ya, Pak? Langsung saja Bu Febri lah handle Oh ya. iya. Ya. Assalamualaikum, makasih. Waalaikumsalam. Ini sudah jam 4:30. Iya, kita bisa mulai. Kita bisa mulai ya. Ya. Jadi sebelumnya saya buka dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman mahasiswa dan welcome to our class, Dr. Nurwina. Teman-teman mahasiswa, dengan senang hati hari ini kita ada kuliah dari dosen. Dosen means lecturer, Wina, dari UTM, University Technology Malaysia, yang akan memberikan materi tentang imagery ya. Nanti beliau ini akan menyampaikan perkuliahan selama 8 kali. Teori dan praktek imagery, untuk latihan imagery. Jadi saya harap teman-teman mahasiswa bisa mengikuti perkuliahan ini dengan baik. Nanti saya harapkan juga kalian bisa, kalau kalian tidak bisa mengikuti, bisa instruksi ke chat terlalu cepat, misalnya seperti itu boleh, ya, gitu. Nanti Dr. Nurwina juga akan menyampaikan maybe mix bahasa Inggris dan Melayu, maybe ya. Tapi kalau Melayu semua silahkan. Saya harap kalian bisa menyerap ilmu yang ada, ambil kesempatan ini sebaik-baiknya. Kita ada kesempatan untuk belajar dari dosen dari luar negeri ya. Nah, sekarang saya serahkan waktunya langsung ke Dr. Nurwina. Time is yours, class is yours. Thank you. Thank you. Selamat sejahtera dan Assalamualaikum semua mahasiswa. Kamu semua faham ya bahasa Melayu saya ya? Okey, terima kasih. Terima kasih kerana mengikuti kelas kita hari ini. Jadi kelas kita hari ini ialah berkenaan yang kita panggil dia imagery untuk semua atlet. Imagery ni teknik ya, cara kita untuk meningkatkan kita punya performance. Okay, setakat ni semua faham ya? Saya just checking if you are understand or not. Okay, right. So, saya cuma mau tahu, sebelum saya mulakan, saya mengucapkan tahniah kerana kalian mahasiswa dipilih yang masuk ke dalam universitas. Ini pertama kali ya, ini pertama kali tahun pertama ya. Ya, yeah. So jadi tahniah sekali lagi untuk kamu dan kamu mahasiswa akan bersama-sama dengan saya untuk 8 kali kelas. Hari ini adalah hari kelas yang pertama dan kita akan buat sedikit ujian untuk kalian sama ada kita nak tahu kalian faham ataupun tidak. So apa yang saya akan ajar itu ialah yang kita panggil dia satu teknik psikologi untuk atlet. Jadi kalian jika berminat, jika kalian semuanya atlet yang atlet olahraga, ada satu teknik yang kita panggil dia imagery. Teknik ini untuk kita tingkatkan kita punya performance. Jadi sepanjang 8 minggu bersama 8 kali bersama dengan saya akan ceritakan teknik ini bagaimana menggunakannya, apa pentingnya, senang atau mudah, senang ataupun susah kan tengok teknik ini. Jadi kalian nampak dekat skrin masing-masing ada namanya imagery. Okay, teknik ini kita panggil dia imagery.
Jadi teknik imagery ni ialah sebentar. Right. Oh, sebelum tu saya kenalkan diri saya. Kalian boleh panggil saya Wina, Dr. Nur Wina. Saya berasal dari Malaysia. Ya, saya dari Universiti Teknologi Malaysia Johor Bahru. Jadi kalau kalian hendak dapatkan tanya secara langsung dengan saya, kalian boleh terus ke chat. Saya boleh nampak chat di ruangan chatting kalian di sini. Ataupun email kepada saya jika kalian ada soalan yang lebih panjang untuk saya jawab. Okay? Okay. Jadi imagery kita panggil dia imagery. So 8 kali ini kita hanya akan belajar tentang imagery saja. Right, imagery ni. So sepanjang untuk hari ini pertemuan kita akan belajar tentang definition. Definition ini maksudnya, maknanya imagery. Yang kedua, fundamental theory of imagery, which is fundamental theory ini adalah asasnya jika macam mana kita nak tahu imagery itu boleh berkesan. Dan yang ketiga itu imagery dalam research. Research ini nanti kalian sudah terus ke tahun 3, tahun ke hujung mahu ke habis universitas, kalian akan belajar yang kita panggil dia research. So research ni adalah penyelidikan yang kalian akan buat. So penyelidikan tentang imagery ni sudah banyak. Kalau kalian jumpa, kalau kalian pergi ke Google Scholar, cari ke paper ataupun artikel, kejap lagi saya ajarkan macam mana mencari atlet-atlet di seluruh dunia, mereka menggunakan imagery itu bagaimana. Jadi imagery ni ada efektif dia sangat berkesan untuk pelbagai benda, untuk pelbagai means, untuk pelbagai reason untuk kalian buat imagery tersebut. Okay? Right. Kalau kalian tengok ini maksudnya. Dalam bahasa Inggeris, saya harap kalian boleh faham, tapi saya akan cuba terjemahkan dalam bahasa Melayu. It is an experience that mimics real experience. Maksudnya, itu adalah kamu punya pengalaman yang seakan-akan pengalaman yang benar, real. We can be aware of seeing an image. Maksudnya kalian boleh nampak image, gambaran, ataupun gambaran, feeling movement itu kamu rasakan pergerakan, ataupun experience an image of smell, bau, ataupun taste of sound, dengar, without actually experience the real thing. Maksudnya kamu boleh dengar, kamu boleh bau, kamu boleh bergerak dan melihat walaupun kamu tidak melihatnya sebenar. Faham? It differs from dreams. Ini sebenarnya berbeza daripada itu mimpi. Contohnya kamu tidur malam, kamu nampak bayang-bayang ke nampak kamu sendiri, itu mimpi. So itu macam tu, kamu tidak experience the real, but then kamu feeling it, kamu nampak dia di mata kamu. Itu different dengan imagery. Tapi kalau dreams, when you sleep, bila kamu tidur, kamu akan mimpi. Itu lain. Okay. Imagery, bila kamu siang juga, kamu maksudnya kamu tidak tidur, kamu boleh nampak. Contohnya, saya suruh kamu tutup mata kalian, tutup mata. Sini Mbak. Close your eyes. Macam ni. Close your eyes. Yes. Okay. Lihat, cuba cari gambaran kamu sedang makan. Nampak tak? Orang Malaysia tu. Nampak? Nampak kamu Nampak. makan. Kamu pakai baju warna apa? Saya tengok ini nama dia, apa nama dia? Siapa boleh jawab? Kamu nampak baju warna, kamu pakai baju warna apa? Dapat nampak tak? Okay? Kamu nampak tak kamu punya pergerakan tangan ke mulut? Nampak? Jadi itu yang kita panggil dia imagery. Maksudnya kamu walaupun tidak tidur, kamu boleh rasa, kamu boleh nampak, kamu boleh dengar, walaupun kamu tidak experience real things. Kamu tidak melakukan secara benar. Okay, faham maksudnya imagery? Maksud imagery ini daripada White and Hardy pada tahun 1998, dia sudah buat. Sebenarnya imagery ada banyak research sebelum ni pada tahun 1930 dulu. Ada banyak maksudnya, tapi maksudnya memang sama bila kita
tutup mata dan kita dapat bayangkan segala-galanya walaupun kamu tidak experience yang real, yang benar-benar. Okay? Okay, setakat ni faham? Okay, give me a thumbs up. Paham, Bu. Paham. Right. Paham, Bu. Okay, now jawab soalan saya. Go. Imageries and experience that mimics. Satu saja yang jawab. Tak cukup ya? Tak sempat masa ya? Lihat siapa yang isi. Putri tidak ada. Okay, saya ulang lagi ya. Okay. An experience that mimics real experience, we can be aware of seeing an image, feeling movement as an image, or experiencing an image of smells, taste, or sounds without actually experience the real thing. Okay, kita cuba ke satu quiz. Sudah hilang ke quiz dia? Dia tak boleh buat. Okay, tak apa. Ini siapa yang jawab incorrect response? Sekejap ya. Okay. Ada satu lagi. Yes. Yes. Semua jawab yes. How do you know it is effective? Yes. Bagaimana kamu tahu itu efektif? Dan time's up. Okay. Okay. Sekarang saya mau kamu cuba ya. Mahasiswa sekalian. Okay. Try to imagine a man standing. Kamu tutup mata, kamu fikirkan seorang lelaki sedang berdiri. Dapat ataupun tidak? Dapat? Okay, good. Siapa yang tak dapat saya nak tengok. Kalau tak dapat, say cross. Siapa yang tak dapat tengok lelaki sedang berdiri? Say cross. Semua dapat? Izin Bu, saya tidak nampak. Tidak nampak? Okay. Ya. Ada yang Ini tidak sinyalnya jelek, keluar-keluar terus ini. jelek dua-dua tidak apa, tapi kamu nampak tak lelaki sedang berdiri? Siapa yang nampak angkat tangan, thumbs up. Good. Ada lagi yang tak nampak? Saya sedang tengok. Nampak. Tak nampak. Nampak? Nampak, Bu. Izin Bu. Okay. Sinyalnya jelek terus ini. Keluar-keluar terus sih. Sinyal jelek, Bu. Izin, Bu, tak nampak. Tak nampak ya? Okay. Nampak. Sekarang saya bantu kamu nampak ya. Sekarang saya nak suruh kamu tengok. Cuba kamu tengok gambar ini. Selepas tu kamu cuba imagine kamu nampak lelaki sedang berdiri. Dah tengok, tutup mata. Lepas tu kamu try nampak lelaki sedang berdiri. Okay. Sudah? Ada yang tak nampak tak lelaki sedang berdiri? Nampak. Nampak. Yang dah nampak tadi nampak semula tak? Yang tadi kata enggak. Nampak. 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 Udah nampak. Bagus. Nampak. Bu, ini sinyalnya hilang, Bu. Di sini hujan lebat. Oh, dia tak ada hilang. Agak. Okay. Jadi, sekarang tadi tidak ada gambar, kamu susah nak nampak. Sekarang sudah ada gambar, kamu senang nampak. Betul? Betul tak?
Sudah bisa nampak. Susah nampak. Jadi tak ada gambar nampak, pun Bu. susah nak nampak. Sudah nampak. Okey. Sudah bisa nampak. Saya minta kamu cuba lagi Ya. Siap. Kamu nampak ini perempuan? Kamu nampak saya punya cursor tak? Ini Nampak. Nampak. Nampak, cikgu. Ya, kelihatan. Okey. Kamu minta ini perempuan, dia bergerak daripada titik A ke titik B. Sekarang kamu Ya. tutup mata, kamu tengok perempuan itu sedang bergerak. Siapa yang tidak boleh nampak? Give me a cross. Give me a hands up. Nampak. Nampak, cikgu. Nampak, cikgu. Nampak perempuan tu sedang bergerak ke dia Nampak, berdiri cikgu. saja? Dia sedang walking, berjalan ataupun dia berdiri? Tak nampak? Makan. Jalan, Bu. Hanya berdiri, Miss. Hanya berdiri. Berjalan, melangkah. Melangkah, cikgu. Melangkah. Okey. Saya cuba minta kamu cuba lagi Cikgu, maaf cikgu, mohon izin cikgu. Ini saya ada kendala sinyal ini cikgu. Keluar terus sih, gimana ya cikgu? Izin. Kamu apa ulang lagi? Apa dia? Ini keluar terus sih. Keluar Cikgu. apa? Ya keluar masuk koneksinya. Oh. Ke Zoom itu loh. Koneksinya kurang stabil, cikgu. Internetnya kurang ya? Ya kamu kena beli data lah supaya kamu dapat kelas saya dengan baik. Kelas saya bagus. Coba kamu keluar. Keluar Bu. Keluar, kamu masuk semula. Keluar masuk terus cikgu ini. Tunjuk. Keluar rumah. Ini udah di depan rumah Mas. Oh. Okey, saya terus Saya sudah lagi di depan ya. rumah. Saya cuma mau tengok siapa yang tidak nampak perempuan ini berjalan. Angkat tangan. Tak dengar. Saya Kurang cuma- jelas, cikgu. Masalahnya ini putus-putus ini. Satu orang saya nampak yang tidak nampak perempuan ini berjalan. Siapa yang tidak nampak perempuan ini berjalan? Saya, Bu. Tidak ada gambarnya, Bu. Ada dua. Manusia. Tak ada gambar lah, Bu. Tak ada gambar? Ada. Nampak, cikgu. Siapa tak nampak? My interrupted. Hah? Ya, nanti gini, kalau yang tidak jelas, kalian bisa melihat di YouTube ya, biar kuliahnya berlangsung dengan baik. Nanti yang kurang bisa mengikuti bisa lihat di YouTube. Ya ini kuliahnya biar berlangsung terus. Mas Muhammad siapa tadi? Nanti enggak apa-apa, kamu keluar masuk, yang penting kamu tetap ikut kuliahnya. Oke, terima kasih. Okey. Itu yang kedua. Yang tidak nampak ya, tak apa. Tidak nampak, saya cuba lagi sekali ya. Tengok gambar next picture. Sekarang saya mahu kamu tengok gambar ni, kemudian kamu tutup mata. Kamu nampak tak perempuan sedang lompat, jumping? Nampak. Nampak? Nampak, cikgu. Nampak, Tak cikgu. nampak tak? Nampak, Tak cikgu. nampak cikgu, tak nampak cikgu izin. Tak nampak. Ah. Tak nampak. Okey. Nampak. Okey. Apa yang kamu sedang buat tadi, itulah yang kita panggil dia imagery. Maksudnya kamu kena picture in mind, you can see in mind walaupun kamu tidak nampak real. Kamu tidak melompat, kamu cuma duduk saja di atas kerusi sekarang, duduk di hadapan komputer dan kamu menampak wanita itu melompat dan wanita itu berjalan dan lelaki itu berdiri. Itu yang kita panggil dia imagery. So imagery ni dia bergerak dengan kamu punya brain, otak. Kalau kamu nak pakai imagery kamu kena ada otak. Kamu kena pakai, kita panggil dia brain, okay, otak. Jadi always you are using your brain. Kamu sering menggunakan brain ini, sering kamu fikirkan, sering kamu picture, ciptakan gambaran itu dalam fikiran kamu. Okay. Sekarang kamu sudah faham imagery itu apa? Cikgu izin menjawab. Imagery itu kayak membayangkan, cikgu. Benar. Dalam bahasa Inggeris kita panggil dia visualization ataupun imagery. Dia sama. Imagery itu, visualization sama. Okay. Tapi cerita dia,
ramai orang tak boleh buat. Betul tak? Tadi ramai tak boleh nampak dia berdiri. Betul. Ramai orang tidak boleh nampak perempuan itu lompat. Betul. Betul. Jadi Betul. ini adalah yes, thank you. Jadi ini kita panggil dia itu ability. Ability itu maksudnya kemampuan. Kemampuan maksudnya ada orang boleh buat, ada orang tidak boleh buat. Jadi, tapi orang tidak boleh buat, dia kena berlatih banyak. Macam kamu main badminton. Kalau kamu main badminton, mula-mula kamu tidak pandai. Kalau kamu sering bermain, kamu jadi pandai. Itu namanya kemahiran. Sama dengan imagery, mula-mula kamu tak pandai, lama-lama nanti kamu pandai kalau kamu sering picture. Okay. Right? Kalau saya suruh kamu imagine kamu di Paris, boleh tak? Boleh, boleh. Jadi kamu tiba-tiba sudah ada di Paris. Betul, cikgu. Okay. Saya terus lagi ya kuliahnya. Alright. Kamu kenal ini siapa? Saya tidak kenal. Ini mungkin adik kamu ke babang kamu kan? Dia seorang Indonesian. Saya sudah jumpa gambar dari Google. Okay. What imagery can do for you? You can do this, then you image are doing this. You can definitely do this very well. Maksudnya macam apa yang saya cakap tadi, kalau kamu sering gunakan kamu punya brain untuk imagine, visualize, kamu akan sering dapat gunakan brain kamu. Itu teknik dia. Jadi kalau kamu boleh pakai you punya brain, kalau kamu boleh imagine, kamu daripada pandai bersilat, daripada kamu tidak pandai bersilat, kamu boleh bersilat. Magic. It's work in magic. Kalau kamu pandai bersilat, kamu lebih jadi pakar bersilat. Jadi kadang-kadang ada juga kalau kalian sudah mula kalau kalian presentation maksudnya bercakap depan, ada tak sesiapa yang takut bercakap di hadapan? Kalau saya suruh kamu bercakap tentang diri kamu sendiri, ada tak siapa yang gentar, yang takut? Ada? Ada. Tak ada. Nanti saya akan cuba minta seorang-seorang, ada berapa orang di sini kan, bercakap di hadapan kawan-kawan ini, di hadapan semua mahasiswa. Boleh. Okey, bagus. Okey, okay, apa yang kamu boleh buat dengan imagery? Yang pertama itu kamu boleh correct your skill. Perbetulkan kamu punya kemahiran. Kalau kamu belajar silat, kamu boleh betulkan. Kalau kamu tersilap langkah, kamu betulkan. Okay. Itu kamu boleh perbetulkan imagery, perbetulkan skills menggunakan imagery. Yang kedua, kamu imagery boleh perbetulkan menggunakan untuk develop your skills. Kalau kamu tidak pandai berenang, contohnya swimming kan, ataupun kamu tidak pandai anything you cannot do, you guna image and then you can do magically. Yes. Alright. Yang ketiga, imagery boleh improve your confidence. Kalau kamu takut, kamu rasa ada tournament kan, ada pertandingan silat contohnya, kamu rasa takut, kamu gunakan imagery, kamu jadi confident. It works magically. Yang keempat, dia akan memberi kamu motivation. Yes, Diari Rosidi raise hand. Do you want to say anything? Okay, dia boleh bagi kamu motivation kalau kamu rasa down, rasa sedih. Hari ni kamu rasa sedih, tidak mahu melakukan apa-apa, tidak mahu pergi training. Kamu gunakan imagery, dia akan meningkatkan kamu punya motivation. Yang kelima, kalau kamu sakit, kamu injured, kamu patah tangan, sakit lah. Contohnya kamu sedang dalam bermain bola sepak, kamu jatuh, sakit, dia akan help you untuk rehabilitation, untuk bantu kamu kurangkan rasa sakit. Sekarang kamu tahu tak, imagery is powerful. Imagery is powerful. Yes, alright. Right. Okay, percaya ke tak? Kamu percaya tak apa saya cakap? Ke saya bohong saja? Percaya. Macam mana kamu boleh percaya? Macam mana kamu boleh percaya? Macam mana gunakan brain, imagery, kamu boleh pandai semua ni? Boleh. Boleh ke?
Kamu tanyalah saya. Cuman ini. Ha? Karena semua cuman permainan otak, Cikgu. Mainan obat. Mainan obat apa? Otak. Oh, otak ya, itu permainan otak yang kita panggil dalam bahasa Inggeris mental skills. Brain. Yes, brain. Yes. Jadi kalau dalam pertandingan ataupun sebagai seorang atlet, kamu perlu pandai menggunakan brain. Brain ini powerful. Kalau kamu tak pandai guna brain, semua down. Semua akan kalah, kamu punya pertandingan semua akan down. Everything go down. Okay. Sekarang kamu tanyalah saya. Kenapa imagery ni boleh efektif? Tanyalah saya. Do you have any question? Mau tanya. Ya, tanya silakan. Image apa? Cara untuk menerapkan ini dalam kehidupan sehari itu gimana ya? Ya, itu kita akan belajar dalam masa 8 minggu nanti. 8 kali nanti saya akan ajar macam mana kamu nak guna. Tapi kan sebelum tu saya nak tanya kamu. Kamu percaya ke saya cakap benda ni betul? Kamu guna brain saja semua boleh. Percaya ke tak? Percaya. Percaya. Percaya, Miss. Percaya. Percaya, Rasa cikgu. setuju ke? Percaya. Ya, cikgu. Percaya. Rasa setuju ke? Percaya. Iyalah. Okey. Sekarang saya tunjukkan kamu kenapa dia jadi benar. Ada beberapa teori dalam psikologi. Dalam psikologi dia ada teori yang menyatakan bahawa imagery ini benar. Teori yang pertama, saya tunjukkan kamu ya. Teori ni adalah maksudnya kenapa dia boleh jadi efektif. Kenapa saya sebenarnya berkata benar. Okay. Now I'm questioning, do you think imagery is effective? And then I said yes, you said yes. You see, ada beberapa fundamental theory of imagery. Yang pertama, psychoneuromuscular theory. Kalau kamu tengok ini ada perkataan psycho, lepas tu ada perkataan neuro, ada perkataan muscular theory. Neuro ini apa? Kamu tahu apa? Neuro itu saraf. Okay. Muscular kamu tahu apa? Muscle. Otot. Otot, yes. Yang kedua, symbolic learning theory. Yang ketiga, dual code theory. Keempat, bioinformational theory. Kelima, functional equivalence. Yang keenam, triple code. Yang ketujuh, gross function or insight. Gross framework or insight. Ini ditulis oleh Maurice, Peter and Watt pada tahun 2015. Okay? Okay. Kita akan tengok sikit-sikit. Ini adalah research. Maksudnya penyelidikan orang dulu-dulu pada tahun 1993, Balir et al., Balir dengan kawan-kawannya, teman-temannya, mereka sudah membuat experience untuk beberapa orang perempuan atlet berumur 20 tahun dalam aktiviti sukan soccer, bola sepak. Mereka menunjukkan imagery actually enhance performance for both novice and experts. Jadi imagery ni dia help untuk tingkatkan kita punya performance bagi atlet-atlet yang pakar dan juga atlet-atlet yang baru. Sudah ada research, sudah ada dibuat. Nanti kalian bila sudah mahu graduate, nanti kamu akan buat research. Jadi research ini sudah dibuat, nanti kamu akan buat macam mana nak buat lagi, okay? Pada tahun 1984, Seaburn dengan kawan teman-temannya, mereka melakukan imagery ke atas lelaki berumur 18 hingga 24 tahun, seramai 18 orang bagi sukan karate. Mereka menemukan bahawa performance was greater for students in imagery training than this received placebo. Jadi mereka compare, bedakan antara karate yang buat imagery dengan karate yang tidak buat imagery. Yang buat imagery tu performance dia lagi tinggi. Yang tidak buat imagery yang kita panggil dia placebo tu, imagery dia, performance dia rendah. Faham? Faham. Jadi sebenarnya imagery ni sudah lama yang orang buat eksperimen dia efektif. Okey, yang kamu imagine melompat berdiri itu efektif.
Ada lagi research yang lain seperti Perkins baru-baru ni pada tahun 2001 melakukan experience pada lelaki seramai 22 orang untuk gripping a hand dynamometer. Dia pegang tangan macam tu. Bila dia buat imagery, grip tangan dia tu lebih kuat daripada yang tidak. Sebab dia imagine yang positif. Jadi apa bedanya? Jika kamu imagine benda yang negatif, kamu akan dapat negatif. Jika kamu imagine kamu kalah, kamu dapat kalah. Kalau kamu imagine kamu menang, kamu dapat menang. Ini maksud research ini. Okay? Seterusnya, McKinsey pada tahun 1997, ini kamu tahu apa self-efficacy? Self-efficacy ni maksudnya kamu rasa kamu boleh buat sesuatu. Contohnya, kamu boleh melompat, kamu ada self-efficacy yang tinggi yang bahawasanya kamu boleh melompat, jumping. Jadi McKinsey pada tahun 1997 melakukan experience ke atas lelaki, hanya 3 orang saja, dan dia menemukan bahawa imagery was effective improving dart throwing. Dart throwing, kamu tahu dart tu, itu yang macam dart ya, kamu tahu ya? Okay, kalau kamu nak dapatkan bullseye yang tengah-tengah tu, kamu baling dart, kalau kamu buat imagery, kamu boleh dapat bullseye. Yang kamu baling dart dapat tengah-tengah. Kalau kamu tak buat imagery, dart tu mungkin boleh pergi ke bulatan yang lain, markah rendah. Okay. Okay. Okay, ini research yang daripada tahun dulu, 20 tahun dulu, 30 tahun dulu sampai sekarang sudah ada ramai yang buat. Dia buat imagery di atas sukan, untuk sukan, dan ia efektif. Okay, jadi jika mahasiswa kalian adalah atlet, imagery adalah teknik yang paling penting yang kamu kena buat dan kamu kena pandai imagery. Dalam masa 8 minggu ni, kita akan belajar macam mana nak buat. Okay. Okay. Tadi saya cerita kenapa dia boleh efektif, ada beberapa teori. Yang pertama tadi beberapa teori yang tadi, jadi kita tengok ini adalah functional equivalence theory. Functional equivalence theory, okay. Ini ya saya dengarkan betul-betul ya, sebab mungkin ini yang masuk dalam test. Kalau bilang gitu emang gitu, bener gitu ya? Jadi kalau bilang itu emang gitu. Okay. Namanya functional equivalence theory. Ia adalah maksud imagery and perception or imagery and movement recruit common central nervous system. Structure and process but during imagery execution is blocked. Maksudnya, sekarang kamu tahu tak apa yang berada dalam brain kamu? Pernah tengok tak apa dalam brain? Dalam brain dia ada yang kita panggil dia ini, system, nervous system. Cuma 20. Okay. Kalau saya tunjukkan kamu, kalau kamu okay, saya bagi kamu masa 1 minit untuk kamu Google perkataan brain. Google gambar-gambar brain, apa yang kamu nampak? Okay, nampak tak? Okay, dalam brain kita ada neuron. Neuron ni bentuk dia macam ni, dia macam cahaya macam ni, elektro cahaya macam ni, dia neuron, dia dalam brain kita. Jika kita melakukan sesuatu ataupun berfikir sesuatu, neuron ni akan bersambung. Nampak tak? Okey, jika kita kerap melakukan sesuatu, contohnya kalau kita tiap-tiap hari bangun pagi gosok gigi. Esok bangun pagi gosok gigi lagi. Neuron ni akan bercantum. Dia akan flash, dia akan bercantum. Okey? Dan dia kalau hari-hari kita buat, dia akan tebal. Sampai satu hari, kalau kamu tidak tiba-tiba bangun pagi tak gosok gigi, kamu akan rasa sesuatu, kenapa hari ni tak gosok gigi? Sebab hari-hari kamu buat. Sebab neuron kat sini dalam brain kamu, neuron dia sudah berhubung. Bila kamu tidak buat, contohnya bila kamu tidak buat ya, tidak gosok gigi, hari ni tak gosok gigi. Padahal sebelum hari-hari sebelum ni kamu gosok gigi. Hari ni kamu tak, besok pun kamu tak, lusa pun kamu tak. Neuron ni akan pecah, lama-lama dia pecah. Jadi sampai bila-bila kamu sudah tidak biasa gosok gigi lagi.
The same thing kalau kamu melakukan sesuatu jumping. Kamu jumping, kamu lompat dari sekarang, kamu lompat. Ataupun sekarang kamu sedang duduk ya. Kamu sedang duduk dan saya suruh kamu tutup mata dan kamu imagine kamu sedang duduk. Neuron yang sama, dia bercantum. Jika kamu sedang duduk, satu neuron akan bercantum. Jika kamu tutup mata, lepas tu tapi kamu imagine untuk duduk, satu neuron yang sama dia akan bercantum. Sekarang kamu faham tak apa saya cakap? Dalam brain kita, dia ada neuron yang macam ni. Kalau kamu tidak melakukan sesuatu, dia akan pecah. Bila lama-lama kamu tidak melakukan sesuatu, dia potong, semua dia sudah tidak ada neuron. Lama-lama kamu akan jadi yang kita panggil dia lupa. Kamu dah tak ingat. Okey, macam orang tua kan, bila kita sudah berumur, kita sudah tua, sampai satu masa kita dah tak ingat pekat nama orang, kita dah tak ingat, kita sudah tua kan, kita lupa kan. Maksudnya neuron kat sini sudah tidak function, tidak bergerak lagi. Jadi bila kamu imagine, saya minta kamu imagine lompat, satu neuron akan bergerak, akan bercantum. Bila kamu imagine saja, neuron yang sama akan bercantum. Yang ni kita panggil dia functional equivalence theory. Farah, Fincare dan Jenner sudah menulis perkataan functional equivalence ni terlalu banyak di dalam buku-buku mereka. Untuk kamu tahu lebih banyak, kamu cari functional equivalence, lihat penulis dia adalah Farah, Fincare ataupun Janet. Dia ada banyak menulis tentang functional equivalence dan brain. Okey. Sebab tu, jika kamu tidak pandai, contohnya kamu tidak pandai bermain badminton, kamu tidak pandai smash ya. Kamu tahu smash ya? Smash badminton. Kamu tak pandai. Ini saya cakap kamu tak pandai. Jadi kamu duduk saja di atas kerusi. Kamu imagine kamu sedang smash. Nanti kamu jadi pandai smash. Sebab brain sedang berhubung dalam brain yang sama, dia berhubung. Kamu faham? Okay. Ini adalah teori pertama yang mengatakan imagery itu adalah efektif. Teori yang kedua, psycho-neuromuscular theory yang ditulis oleh Jacobson pada 1930 dan Richardson. Dia menyatakan imagery enhance performance by producing minute muscle intervention that are identical in pattern to actual execution. Maksudnya bila kamu imagine, dia akan terus works on kamu punya otot. Kalau kamu imagine melompat, kamu akan boleh rasa otot melompat kamu bergerak. Sekarang, saya nak kamu rasa, kamu tutup mata, kamu melompat. Tapi bukan sekarang melompat depan kamera. Kamu tutup mata, kamu melompat dalam brain. You will feel otot kaki akan terasa kamu sedang melompat. Siapa boleh rasa? Hands up. Yeay, ada yang merasakannya. Yang tu kita panggil dia psycho-neuromuscular theory. Okay. Jika kamu tidak boleh merasakannya, maksudnya kamu masih belum boleh imagine. Nanti kita akan usaha lagi untuk imagine lagi. Try lagi. Okay lah, dalam 8 minggu ni kita ada training untuk imagery. Okay? Okay? Angkat tangan enggak ada? Angkat tangan, good. Saya nampak semua ni mahasiswa. Seterusnya, tadi sudah berapa teori dah kita belajar? 2. Saya ada berapa teori? 2, cikgu. 2. 7 teori. Ya, 7 teori nanti. 7 teori kita akan belajar. Yang ketiga ialah symbolic learning theory. Symbolic learning theory adalah ditulis oleh Sackett pada tahun 1934. Dia menyatakan, rehearse the sequence of movement and thus help the learner symbolically code this pattern in the central nervous system. Tadi dia works functional equivalence, dia cakap pasal brain. Tapi symbolic learning theory dia cakap pasal nerve belakang kita. Kita punya tulang belakang di sini, nerve. Bila kamu imagine, dia menghantar kod kepada nerve dan itu yang kamu akan rasa kamu sedang bergerak. Sometimes, bila kamu sedang swimming, katalah contohnya kalau kamu sedang swimming, kamu sedang bergerakkan badan kamu,
Okay, swimming kan bergerak badan macam tu kan? Kalau kamu tak swimming, kamu imagine saja, kamu akan terasa badan kamu juga sedang bergerak. Kamu mau cuba? Okay, sekarang Mau kamu cikgu, mau. cuba tutup mata. Boleh. Kamu cuba tutup mata, ambil masa dalam 3 ataupun 4 minit kamu sedang imagine yang kamu swimming. Kamu akan nampak badan kamu sedang bergerak. Cuba. Ada yang merasakannya? Kalau ada yang masih, ada yang bagus. Kamu boleh rasa. Ada yang tidak boleh rasa, maksudnya kamu perlu tingkatkan. Boleh rasa, Bu. Boleh kan? Okay, itu nama dia symbolic learning. Kalau kamu belum boleh, tak apa, kita akan berlatih dalam masa 8 kali ni. Okay? Right, seterusnya, teori yang seterusnya ialah dual code theory. Dual code theory, dia adalah information in memory can be stored as one of two independent codes. Contohnya dalam image ataupun dalam word. Neither of which can result in recall. Ini adalah benda yang you tahu kalau menari kan, dancing ataupun gymnast, mereka mau ikut step ataupun silat pun ada kan. Kalau dia ikut step, dia akan kira 1, 2, 3, you know. And then you moving, following the numbers. Number 1, number 2, betul? Jadi bila kamu imagine, bila cikgu ataupun trainer ataupun coach ajar kamu, dia akan kira, okay 1, 2, 3. Jadi movement kamu akan follow the numbers. So numbers itulah yang kita panggil dia dual code. So kamu ingat word dan kamu ingat image. Jadi setiap kali kamu hendak moving, kamu akan sebut ini number 2, step 2, step 3, step 4. Itu yang kita panggil dia imagine. Jika kamu tidak buat, kalau kamu tidak keluarkan perkataan macam contohnya step 1, 2, 3, kamu susah kamu nak dancing ataupun susah kamu nak silat, susah. Okay. Okay. Teori yang seterusnya ialah bioinformation theory. Bioinformation theory, dia menyatakan ada 3 proposition. 3 proposition. Yang pertama, stimulus. Yang kedua, respond. Dan yang ketiga, meaning. Ini maksudnya, contoh kan, kalau kamu sedang buat performance, contohnya kamu sedang dalam training, dalam tournament, kamu menanglah dapat nombor 1. Okay, jadi selepas the next tournament, you are trying to untuk imagine lagi sekali. Kamu imagine, imagine tu, minggu depan ada tournament satu lagi. Minggu lepas kamu sudah menang, minggu depan kamu nak menang lagi. Jadi minggu lepas itu it is very meaningful. Maksudnya kamu sangat happy, pertandingan itu adalah pertandingan yang paling bagus untuk kamu, dan meaning itulah yang kamu akan bawa untuk kamu menang sekali lagi. Jika gambaran yang kamu fikirkan, contohnya kamu menang, kamu buat contohnya Arif Nur Wahyudi dengan Putri Kurnia. Saya nampak nama kalian. Contohnya kalian masuk dalam pertandingan olahraga. Okay? Putri menang, tapi Arif tak menang. Jadi yang mana satu lebih meaningful? Putri ataupun Arif? Putri kan? Jadi Putri akan rasa dia lebih menang, berjaya dalam pertandingan tersebut. Untuk imagery akan datang, untuk pertandingan yang akan datang, kamu akan imagine gambaran kemenangan kamu. Tapi Arif tak mampu imagine gambaran kemenangan itu sebab dia tidak menang. Jadi dalam imagery, dia mesti ada 3 ini, stimulus, respond dan meaning. Untuk kamu dapatkan performance, motivation yang kamu mahu itu. Jadi dari situlah yang kamu dapat motivation untuk menang pertandingan seterusnya. Faham? Sekarang sudah berapa teori saya ajar? 4 teori. Okay, seterusnya. Triple code theory. Tadi ada dual code, 2 saja, word dan memory.
Yang ketiga, yang satu lagi adalah triple code theory yang dia ada image, dia ada response dan dia ada meaning. Ini sama dengan bioinformation. Ni ada dia image dia, kalau kamu tengok gambar orang berlari ni, lepas tu dia respond to it, dia bertindak balas dengan gambaran tersebut dan dia rasa itu adalah gambaran yang meaningful bagi dia. Okey, penerangan dia sama tapi dia kena ada tiga-tiga kod. Sebab itu kita kadang-kadang, sebab itu macam atlet yang berjaya dia akan terus berjaya sebab dia dapat imagery tu. Kalau dia tak buat imagery ataupun dia tak dapat meaningful tu, dia hilang. Jadi untuk kamu dapatkan meaning tu, macam pertandingan siapa atlet yang berjaya di Indonesia yang badminton, siapa? Ingat tak? Datang. Cucu. Dia satu pertandingan menang, lepas tu pertandingan selepasnya menang, pertandingan lagi menang, dia sentiasa menang. Sebab setiap pertandingan tu dia ada meaning untuk dia. Dia sangat berharga. Meaningful tu dia sangat berharga jadi untuk dia. Jadi dia sentiasa bawa untuk untuk pertandingan yang seterusnya. Okey. Seterusnya, gross framework insight theory helps learners get general skills, ideas, or the whole of the skill rather than the details of the movement. Okay. Yang ni very tricky. Kamu nampak gambar yang saya lukis ni? Tapi ni bukan saya lukis, saya tampal saja. Kamu nampak apa ini? Saya tengok dalam chat. Apa ini? Pasu ataupun kepala orang? Gelas. Ha? Dua wajah, Bu. Wajah, Bu. Orang, Bu. Dua wajah lagi. Siapa lagi nampak selain dua wajah? Kopi, Bu. Yang buat catur. Gelas. Angkir. Trofi. Piala. Gelas. Ada orang nampak dua wajah. Okey. Jadi Nampak semua. nampak. Tawan. Okey. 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 Jadi dalam gambar ni ada orang nampak gelas, ada orang nampak dua wajah. Okey. Jadi untuk gross framework insight theory, dalam imagery kamu nak perbetulkan kamu punya skills. Contohnya kamu tidak pandai smash badminton. Kamu tidak melihat kamu punya smashing badminton, malah kamu melihat sekalian semua sekali. Macam tengok gambar ini kamu melihat semua sekali nampak. Jadi kamu nampak dua wajah ataupun nampak pasu ataupun chest ataupun anything. Sama dalam pertandingan kamu ataupun imagery kamu, sama ada kamu tengok smash pertandingan badminton saya cakap, ataupun kamu tengok semua sekali dengan ada gelanggang, ada orang-orang crowds, ada your coach, everything you nampak untuk you correct balik, betulkan kamu punya skill semula. Okay. Faham? Ini adalah teori yang ke 6. 6. Bu. Okay. Alright. This is the last slide. Do you want to end the lesson? Yes. Okay. Saya sebenarnya ada quiz. Okay. Tak jadi. Okay. Alright, saya ada quiz. Tunggu sebentar ya. Okay, kamu tengok. Sekarang kamu betulkan quiz is ini pergi dekat online quizis.com. Saya ada ini kamu nak buat. Saya ada quiz untuk kalian. Ready ya? Sekejap. Alright. Okay, semua sudah? Kodenya, Miss. Belum, jap. Kodenya ialah
Itu. 939520. Ya. Semua boleh masuk, saya baru ada 14 orang. Uish, 124 participant. Ramainya. Sudah? Semua sudah masuk? Okey ya, kita start quiz ya. Ada lagi yang belum dapat? Ada lagi. Okay? Start? Ready ya? 57 orang. Ada lagi? Ada lagi. Saya sudah ajar berapa teori tadi? Ada berapa teori? 5 ke 6? 7? 6. Ingat tak semua tadi? 6. So itu adalah soalan-soalan yang kita... 7, okay. Right, start ready. Tengok masing-masing punya komputer.
Siapa paling cepat? Experience. Option 1, memory. Soalnya susah ya. Dan? Selesai, Cikgu. Sudah selesai, Cikgu. Alright. Okay. Belum selesai lagi. Oh, belum.
Kita masih menunggu kawan-kawan lagi yang masih, teman-teman yang masih menjawab. Ada lagi yang masih menjawab? Ya, masih ada lagi yang menjawab. Wow. Okay. Okay. Sekarang kita tengok ya. Nampak tak skrin saya? Nampak. Yang paling cepat. Pak Cikgu. Fitriana. Haris. Sigit Anggaro. Bagas Sakti. Agun Surya. Arif Nur Wahyudi. Pandy. Dan sebenarnya kita dapat jumpa semua. Correct. Congratulations. Okay. Thank you. Look. Semua betul. All done. Yes.
Okay, kita nampak skor dia kat sini. Dan tak apa, kita buka full report. Nampak nama kalian tak? Tak nampak? Nampak. Nampak cikgu. 9. Ke-9 cikgu. Yusuf. Okay. Semua betul. Congratulations. So itu ujian kita hari ini. Next time dalam perjumpaan kita seterusnya kita akan ketahui macam mana komponen dalam imagery. Maksudnya kenapa ada orang boleh buat, kenapa ada orang tidak boleh buat. Okay. Alright. Okay. Any question before we end the class? Yes, Arif. Izin bertanya cikgu. Mau bertanya yang symbolic learning theory tadi. Sorry, macam Symbolic. Symbolic. Yes. Symbolic learning theory tadi. Okay, kita go back. Makasih cikgu. Okay. Symbolic learning theory. Rehearse the sequence of movement and thus help the learner symbolically code this pattern in the central nervous system. Ini adalah apabila kamu start image pergerakan, maksudnya kamu berjalan ataupun bergerak daripada satu point ke satu point, pergerakan itu akan save dalam kamu punya nervous system. Walaupun kamu dalam imagery berfikir menggunakan brain, dia ada connection dekat belakang sini. Nervous system kita, kalau kamu tengok brain, dia ada connection dengan ini. Dalam brain, dia ada connection dekat sini yang kita panggil dia nervous system. Kamu nampak saya punya cursor tak? Arrow. Yes. Jadi itu yang dia automatically dia klik dengan kod tersebut. Sebab tu kadang-kadang bila kita dah biasa buat sesuatu benda jumping, contohnya kalau kita nampak satu bar je kita akan jump. Itu normal, dia akan terus kita akan terasa kita nak buat sesuatu tu. Itu a lot of people they have that kind of macam behavior, macam oh nampak sesuatu je dia nak buat. Okay, itu dia dah code dalam dia punya nervous system, dia dah save dalam nervous system. Macam komputer kita dah save, dalam nervous system belakang pun kita dah save. Itu nama dia imagery dalam symbolic learning theory. Okay. Any questions so far? Sebelum kita end the class? Yes, Ro. Tanya. Yes, Ro. Apakah dengan imagery kita bisa membuat sebuah kebiasaan atau habit, dan untuk merubah kebiasaan buruk kita menjadi terarah lebih baik lagi? Iya, boleh. Nanti kita akan belajar macam mana kita nak ubah. Sebab dia dalam correct skills. Contohnya kamu dah biasa sepak bola, sengit, kamu tidak pandai kan sepak bola, dah terbiasa. Bila kamu buat imagery, kamu akan perlahan-lahan change cara kamu sepak bola. Sama juga untuk sukan-sukan yang lain juga, sama. Boleh. Lagi? Terima kasih, Miss. Okay. Right. Kalau tidak ada apa-apa soalan lagi, saya ingat tidak ada. Kalau tidak ada, kamu boleh, kita akan habiskan kelas kita hari ini. Ataupun kalau kamu ada soalan lagi, kamu boleh berhubung dengan saya. Email saya, nurwina@utm.my. Boleh. nurwina@utm.my. Kalau ada soalan lagi, okay? Right, kalau tak ada apa-apa lagi, saya end the class. Okay, thank you very much. Thank you, Wina. Thank you. Terima kasih, Cikgu. Thank you, Miss. Cikgu. Bagaimana kalian enjoy nggak dengan kuliahnya? Senang nggak? Enjoy, Ibu. Enjoy banget. Sangat
Kita ketemu lagi hari Jumat ya. Jadi perkuliahannya seperti kalian kuliah pembinaan prestasi hari Selasa dan Jumat. Kalau Jumat pagi, jangan sore nanti. Siap, Bu. Ya, Siap. Oke. Oke, Miss. Kalian Terima bisa kasih, live Cikgu. sekarang. Impostor. Mohon izin bertanya, Bu. Jumat pagi jam pertama. Jumat pagi pukul 9. Sampai jam berapa, Bu? Ya, seperti ini. Bu, izin. Ya. Yang semester 7 yang magang ini saya Jumat jadwal FGD, Bu. Nggak apa-apa, wis. Ini kan kalian apa namanya? Ini kan jadwal pembinaan prestasi. Jadi ya kalian izinnya ke dosen masing-masing. Oke, siap. OJW itu loh, yang penting. Oke, mungkin koordinasi lagi, Bu. Oh, di semester 7 juga Pak ini? Iya. Ada, Bu. Bukan saya semester 7, Bu. Oke. Oke. Izin bertanya, Bu. Waktunya Apa? sama 100 menit. Waktunya kurang lebih itu 100 menit. Hari ini, sore ini nggak ada 100 menit kayaknya. Ya, at least kurang lebih itu ya, up to 100 menit. Terima kasih, Ini kalian Bu. sudah bisa live loh. Iya. Kelas sudah selesai, sudah ditutup Cikgu Wina. Ya, boleh. Ya. Siap, Cikgu. Ya. Siap, Miss. Terima kasih banyak. Kan melalui Zoom harus itu Terima kasih, link Bu. Zoom-nya disampaikan lewat apa ya, Bu? Link Zoom. Ya. Hari ini kamu dapat dari mana? PP, Bu. Ya, udah di PP, memang pelajarannya memang pelajaran PP. Nanti ditunggu aja. Ya. Oke, baik. Siap, Bu. Oke, saya end the class ya. Bye. Oke. Bye-bye. Thank you, Wina. Thank you, Cikgu. Bye-bye. Terima kasih, Cikgu. Dadah, terima kasih, Ibu. Betul-betul. Sambung. Mati nih ya. Saya end meeting for all ya, Bu Febri. Iya, boleh. Terima kasih, Mas Baskoro. Sama-sama, Bu Febri.